all sech erbaarmt, deem ganz Barmhäerzegen. Lies, am Numm vun dengem Här, deen, dee geschaf huet, geschaf huet de Mënsch aus engem Bluttgerënnsel. Lies, well däin Här de Glorräichen ass, deen, dee mam Schreifrouer léiert, léiert de Mënsch dat, wat hien net wosst. Wierklech, de Mënsch ass rebellesch, soubal hien sech op keen ugewise gesäit. Sécher ass, datt zu dengem Här d'Heemrees ass. Gesäis du deen, dee verbitt? Engem Dénger, wann e biet? Gesäis du, ob hien um richtege Wee ass? Oder ustellt, gottbewosst ze sinn? Gesäis du deen, deen ongleeweg ass an sech ewechdréint? Weess hien net, datt Allah e gesäit? A wou hie wann sech net gëtt, huele mir e mam Tuppi, den Tuppi vun engem Ligener an Iwwertrieder. Ma e soll seng Sippschaft ruffen, mir ruffen d'Wiechter vun der Hell. Folleg em op kee Fall a werf dech néier a komm méi no.